chroeso i'r rhaglen hon yn y gyfres bodlediadau am Filiwn. Enw'r rhaglen hon ydy AmDani. Am tybed? Yn ôl ymchwil ysgolheigion yng Nghymru, Iwerddon ac Ewrop. Un peth wrth i chi adfer a chynnal iaith leiafrifol ydy dysgu'r iaith honno mewn ysgol. Peth arall ydy defnyddio'r iaith. Heb gyfle ar gyfer defnyddio'r iaith yn gymdeithasol, tu allan i'r dosbarth, wnaeth nifer y siaradwyr sy'n mwynhau'r iaith fydd gynyddu. Hyn, olwyn strwbl ag ati, ydy cefndir Llywodraeth Cymru yn rhoi cymaint o bwys ar ddefnydd cymdeithasol yr iaith yn y fframwaith Siarter Iaith, ac yna'r gwerthusiad yn ddangosol yn ddiweddar o'r Siarter a'i effeithiolrwydd. Felly heddiw, mi fyddan ni'n trafod siarad Cymraeg all the way mewn ysgol a chymuned yr ysgol a'r gymuned ehangach. Ac yn mynd amdani efo mi mae tri sy'n byta, yfad ac yn wir yn cysgu'r Siarter Iaith, Cymraeg Cymdeithasol, Cymraeg ar draws y cwricwlwm, popeth yn Gymraeg. Wel, yn hytrach na di ni cyflwyno nhw, dwi am ofyn i'r tri ohonyn nhw gyflwyno nhw'i hunan. Iona Llŷr ydw i, wy'n rhan o dîm athrawon datblygu'r Gymraeg yn Sir Caer. Ni'n dîm o 10 ac yn gweithio yn Sir Caer, ia. Gwenan Ellis Jones ydw i, dwi'n gydlynu Siarter Iaith yng Ngwynedd a Môn. Gareth Williams ydw i, cyn Bennaeth adran Cymraeg yn Ysgol Gyfun a bellach yn Dirprwy Bennaeth yn yr ysgol. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch tri am ymuno yn y sgwrs heddiw yma. Wel, cyn i ni ddechrau mynd i drafod rhagoriaethau defnyddio'r Gymraeg yn gymdeithasol, dowch i ni fynd chydig bach i'r cefndir yr holl deitl yma, Siarter Iaith. Rwan, ymhell cyn iddo Gwenan Cymraeg 2050 yr holl weledigaeth am filiwn o siaradwyr ddod i'r amlwg, mi oedd Cyngor Sir ac Awdurdod Addysg Gwynedd wedi datblygu y Siarter Iaith hefyd. A i mi mae Gwenan, dwi'n meddwl amdani fel mam y Siarter Iaith a bod yn onest. Gwenan, ta ti'n licio roi'ch bach o'r cefndir, dwi'n mynd yn ôl rwan i 2011 yng Ngwynedd, lle be di hanes cefndir y Siarter ei hun yng Ngwynedd? I fod yn 10, mae yna beth wmbrath o bobl ynghlwm â'r Siarter Iaith. Mi gychwynodd o yn ôl yn 2009, lle benderfynodd hunaniaeth Adran Menter Iaith Cyngor Gwynedd i gynnal ardrawiad iaith ar ddefnydd iaith plant yn yn ysgolion cynradd ni. Mi gomisiynwyd Dr Enlli Môn Thomas a Gwenan Williams i wneud darn o waith ymchwil i weld faint o ddefnydd iaith o na gan blant ar iart neu fuarth yr ysgol lly. A mi oedd yr canfyddiad i'r archwiliad yna yn agoriad llygad. A mi ffeindio ni nad oeddwn ni ddim mewn safle mor gyffyrddus ac oeddwn ni wedi tybio ar ddechrau y gwaith. Ac o hynny wedyn, oeddwn ni yn cychwyn trafodaethau. Mi sefydlwyd weithgor dan ofal Mr Dewi Jones y Bennaeth addysg ar y pryd. A mi oedd 'na nifer o bobl wrth gwrs yn cael eu cynrychioli ar y pwyllgor chi, a fanno wedyn mi aethon ni ati i gynllunio ac i feddwl sut oeddwn ni'n mynd ati i gynllunio'n fwriadus ar gyfer cynyddu defnydd o Gymraeg, ar gyfer meithrin agweddau iach tuag at y Gymraeg lly. A mi lansiwyd wedyn llyfryn y Siarter Iaith yn ôl yn 2011 yn Nant Gwytheirn. Ac ers hynny mae yna bethau wedi esblygu. Fe mhenodwyd i yn 2013. A mi oedd dipyn i beth, mi o'n ysgolion ac awdurdodau eraill wedyn yn teimlo bod nhw hefyd isio mabwysiadu cynllun o'r fath neu mabwysiadu'r Siarter Iaith i fedru'n cynllunio fwriadus ar gyfer newid y sefyllfa ar defnydd ieithyddol oedd ohoni. Ac wrth gwrs, mewn dipyn i beth wedyn, mi ddaeth y Llywodraeth i mewn a'i gymryd o fel cynllun yn genedlaethol ar draws Gymru. A mae rhaid i ddweud, Gwenan, dwi'n cofio lansiad y Siarter Iaith yn Ynys Môn rwan, yn Awdurdod Môn, cyfarfod mawr efo holl uwchreolwyr ysgolion cynradd ac uwchradd Ynys Môn, Awdurdod Addysg Ynys Môn. A mi oedd o fel chwa o awyr iach, achos dyma'r hyn oedden ni wedi bod yn gredu amdano fo mewn gwirionedd mwyn hybu. A'n ceisio newid arferion iaith yn disgyblion ni, ynde.
Ond wrth gwrs, mae yna wahanol derma yn cael ei defnyddio gan y Llywodraeth a gan holl o gyfennaeth y Llywodraeth sy'n ymwneud â gweledigaeth Cymraeg 2050 ac yn wir y cwricwlwm i Gymru. Cynyddu defnydd anffurfiol plant a phobl ifanc o'r Gymraeg ydy y nod yn y pen draw, ond mae hyn yn yr uwchradd yn mynd yn ôl ychydig bach i 2007 i 2008, lle yna yr enw ar hyn oedd y prosiect cefnogi arferion iaith y Bycau, mi ddo bryd hynny dan arweiniad Bwrdd yr Iaith. Bellach, mae hwn yn cael ei adnabod fel y Siarter Iaith yn dydy. Y gobaith ydy y bydd y sector uwchradd rwan yn datblygu gweithgareddau a strwythur sy'n cyfatab i'r Siarter Iaith yn y cynradd. Wrth gwrs, efo ysgolion cyfrwng Saesneg, lle mae'r unig Gymraeg mae'r disgyblion ar yr amserlen yn ei gael ydy Cymraeg fel pwnc. Mae gennym ni 2 fodel arall, Cymraeg campus yn y cynradd, ac yn yr uwchradd, yr hyn sy'n cael ei alw yn Cymraeg pob dydd, sef rhaglen sy'n cynnig cyfleoedd i ddisgyblion cyfrwng Saesneg ymestyn i deunydd nhw o'r Gymraeg bob dydd. A mae'r Urdd yn gweithredu'r rhaglen yma mewn Bennaeth gan drefnu gweithgareddau mwyn meithrin hyder y disgyblion yn y Gymraeg a cheisio cynyddu i defnydd nhw o'r Gymraeg hefyd. A'i hannog nhw yn wir i barhau i studio'r Gymraeg fel pwnc yn uwchgyfrannol a ymhellach i safon uwch, fel y bod nhw yn dod yn wirioneddol ddwy os nad aml ieithog yn dilyn y tygau statudol. Ond heddiw mi drafodwn ni, mae pob un ohonyn nhw'n mynd i ddod o dan ambarel y Siarter Iaith, a mi edrychwn ni'n benodol heddiw a thrafod yn benodol ar yr ysgolion naturiol ddwyieithog ac hefyd ysgolion cyfrwng Cymraeg penodol ar draws Cymru. Wel, dwi'n dechrau hefo Gareth. Gareth yn aelod o dîm rheoli neu dîm arweiniol ysgol uwchradd ynde. Pa mor bwysig, Gareth, wyt ti'n teimlo, ydy gweledigaeth yr tîm arweiniol ar gyfer datblygu y siarter neu y Cymraeg Cymdeithasol yn yr ysgol? Ydy o'n rhan o flaenoriaethau'r ysgol yn y cynllun gwella neu'r cynllun datblygu ac ati? Ydy, mae'n hanfodol bwysig yn credu. Mae cryfhau a ymestyn arferion cadarnhaol o ran defnyddio'r Gymraeg a chynnig profiadau Cymraeg a Chymreig i blant ar draws y cwricwlwm, a bod hynny o fewn neu tu allan i wesu, fi'n credu mae'n allweddol bwysig. Beth byddai'n ei gofio ar ddiwedd y dydd mewn ysgol Gymraeg ddinesig, falle ni ar gyrio'n dinas fel ysgol Gyfun Gŵyr, mae'r disgyblion i gyd yn mynd i wynebu haroliadau tygau safon uwch trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond mae'n goffo bod yn fwy na hynny, nid iaith arholiad yw'r Gymraeg. Fi'n credu bod dyletswydd arno ni fel ysgol i feithrin balchder yn dysgwyr ni, yn eu hunaniaeth nhw, yn eu diwylliant nhw, yn eu traddodiadau a'r iaith. A fi'n credu y nod yw mewn unrhyw ysgol Gymraeg yw annog gymaint a phosibl o'n disgyblion i ddefnyddio'r Gymraeg tu fewn a tu allan yr ysgol i fe. A ceisio cael nhw i gyfrannu, ceisio cael nhw i fwynhau a pharchu, bod yn aelod o gymdeithas ddwyieithog. Fi'n credu erbyn hyn, mae'r syniad yma o mewn ysgol Gymraeg chi ddim yn fod i siarad Saesneg. Mae'r dyddiau yna wedi mynd i ni'n perthyn i gymdeithas ddwyieithog, amlieithog mewn amryw ffyrdd. Mae llawer o'n plant ni yn ysgol Gyfun Gŵyr, maen nhw'n siarad Almaeneg adre, neu maen nhw'n siarad Ffrangeg adre. Felly, ail iaith yw Saesneg, trydydd iaith yw'r Gymraeg iddyn nhw. Felly, yr hyn sy'n bwysig i ni yw bod ni'n cael dysgwyr sy'n hymyfrydu ac yn ymfalchio yn eu diwylliant a'i gwlad nhw eu hunain, a plannu'r ymdeimlad yma o hunaniaeth Gymraeg a balchder ynddyn nhw. Sut chi'n mesur y balchder yna? Mae hwnna'n rhywbeth anodd iawn i ateb, ydych chi'n gallu mesur balchder disgyblion ysgol yn y Gymraeg, yn enwedig yn eu cyfnod ar ddegau, pan maen nhw'n mynd trwy gyfnodau wrthdaro erbyn popeth, os nad yw'n wisg ysgol, fe fydd e'r iaith Gymraeg. Os nad yw'r iaith Gymraeg, fe fydd e'n rhywbeth arall. Ond fi'n credu y mesur yw, yn y pen draw, y defnydd maen nhw'n mynd i wneud o'r iaith pan maen nhw'n gadael yn ysgol ni ac yn magu teuluoedd nhw hunain. A gobeithio bod ni'n rhoi'r gwreiddiau cadar mae iddyn nhw ddatblygu a ffynnu fel unigolion a hyder i barhau gyda i gynnig y Gymraeg iddi plant nhw yn y pen draw.
Dwi'n meddwl bod ni gyd allan wedi cael profiadau ar draws yn gyrfa yr gwrthryfelan yn Llangyndod. Mae plant yn gwrthod cyfathrebu yn Gymraeg er bod y gallu ganddyn nhw a cwilydd mis yn digwydd yn aml iawn yn y gogledd yma. Ac wedyn flynyddoedd yn ddiweddarach yn gweld y bobl yna wedi tyfu fyny'n bobl ifanc yn rhieni hunan ac yn cefnogi i'w plant eu hunan gael addysg cyfrwng Cymraeg ac yn siarad Cymraeg efo'u plant. Felly mae hynny'n rhywbeth gobeithiol iawn yn dydi. Dwi'n mynd i neidio ychydig bach i ofyn cwestiwn, efallai swn i'n mynd i gofyn i Iona i ddechrau. Mae Gareth wedi crybwyll sut ydyn ni mewn gwirionedd yn mesur llwyddiant a thraw effaith ar drawiad yr Cymraeg yn gymdeithasol. Ydy o'n bosib i fesur o, achos yn y cynradd mae gynnon ni'r gwobra, aur, arian ac efydd yn does, a hefyd gwe iaith. Yr hyn sy'n gynllun gan Llywodraeth Cymru ydy mabwysiadu'r drefn yma yn yr uwchradd. Ond ydy o'n fesuradwy mewn gwirionedd, Iona? Dwi'n yn credu fod yn y cynradd dwi'n gweithio fwyaf, a fel ti'n gweud, mae lot yn symlach mewn ffordd. O weid hynny, ni'n cael lot o ysgolion yn dod ato ni'n ddiweddar nawr sydd wedi derbyn yr arian neu'r aur yn teimlo bod nhw wedi camu nôl. A maen nhw wedi bod yn onest am y peth, maen nhw'n camu nôl a maen nhw'n teimlo bod nhw eisiau ail-gydio am pethau yn yr ysgolion. Y ffaith bod nhw wedi cael y wobr air rhyw 5 mlynedd yn ôl, mae'n golygu bod nhw'n dal yn yr un safon o hyd. Mi'n credu bod y fwy cymlethdus yn yr uwchradd, mae'n anodd cadw trac ar bethau, a mae'n lot mwy anodd i gael, dyw roi sticker bach am siarad Cymraeg ac yn y blaen, ddim yn gweithio yn yr uwchradd fel mae yn y cynradd. Falle bod fi'n mynd ar ryw tangent fan hyn, ond ni wedi bod yn gweithio ar edrych ar disgyblion blwyddyn 6 ysgolion cynradd yn ddiweddar a fel maen nhw'n symud i'r uwchradd, trio cadw llygad ar y disgyblion hynny falle sydd angen y gefnogaeth a'i dysgu nhw to ym mlwyddyn 7. Fel ni'n cadw rhyw fath o drac ar yr hyn sydd yn digwydd, ond mae'n anodd mesur y peth yn dweud. Yndi. Gwenan, pam roddwyd y gwobra yn yr cynlluniau yng Ngwynedd i ddechrau? Bwyd oedd o, fel bod gyda ni rhywbeth i anelu ato fo. Dwi'n mynd deud fod o yn yr ateb perffaith, ond yn sicr mi o gyda ni ofynion o'n isio anelu ato fo, o gyda ni rhywbeth oedd o rhaid i'r plant fod yn anelu ato fo. Felly yr abwyd oedd o yn fwy na dim, bod nhw yn mynd trwy un gofyn a wedyn mynd ymlaen i'r nesa a wedyn yr aur ac yn y blaen lly. Ond mae yna ddiffygion yn hynny hefyd wrth gwrs, mae'r aur yn awgrymu bod yna rhywbeth yn derfynol. Os ydych chi'n ennill y medal aur, lle ydych chi wedi cael y fedal yna a does yna nunlla arall i anelu ato fo. Felly mae rhaid i ni symud o fanna i sylweddoli, wel mae hwn yn rhywbeth sy'n barhaus. Dim rhywbeth sy'n, felly mae yna gychwyn a gorffan iddo fo. Mae hwn yn rhywbeth sy'n barhaus am weddill amser ac yn y blaen lly de. Felly, ond yn wreiddiol y syniad oedd bod ni yn cynnal ac yn creu rhyw fath o abwyd i bobl anelu ac i gyrraedd rhyw nod ac symud ymlaen i'r nesa wedyn. Ac wrth gwrs, un o'r argymhellion yn dilyn o beth ydy's dyn fanna, efo ennill y wobr aur yn argymhellion rwan yr gwerthusiad o'r siarter ydy, wel beth sy'n digwydd nesa i'r ysgolion rheini sydd wedi ennill y wobr aur yn y sector gynradd rwan ydyn nhw yn gweithredu fel arweiniad i gydweithio efo ysgolion eraill ag ati. Dyn nhw'n mynd yn ôl i'r dechrau. Nid i beth sy'n digwydd ar ôl yr aur, mae fatha'r plentyn sy'n sgwennu a dim gwall iaith o gwbl yn ei waith, ond ydy, lle mae rhywun yn mynd nesaf hefo nhw, lle de. Mae pwyslais enfawr iawn gyda ni yn Ysgol Gyfun Gŵyr, a fi'n siŵr fel pob ysgol uwchradd, ysgol cyfun arall ar y cyfnod podio. Yn draddodiadol, y cyfnod podio yn blwyddyn 6, ond ni'n gweld bod y cyswllt pontio mae'n bellach yn mynd nôl ymhellach na blwyddyn 6. Mae bron y bod yn flwyddyn a hanner o raglen pontio yn dechrau o flwyddyn, bron y bod canol blwyddyn 5, le ni'n cael dosbarthiadau o'n ysgolion cynradd, ni ymweld ar ysgol i gael blas o'r ysgol uwchradd, a cychwyn i paratoi nhw a cael nhw mewn i'r meddylfryd o ddechrau meddwl am y cyfnod yma o symud a newid efo. Yn amlwg ni'n cael dosweithiau rieni i groesawu rieni ar y safle, a tra bod y rieni'n cael sgyrsiau gyda'r athrawon, mae'r plant yn cael blas o bynciau gweithgareddau gwahanol gan athrawon yr ysgol. Mae diwrnodau pontio wedi dod yn bethau poblogaidd hefyd, diwrnodau mabolgampau, diwrnodau chwaraeon, gyda pwyslais falle ar bod y cyswllt Cymraeg yna'n digwydd gyda nhw.
Ni hyd yn oed wedi mynd i gynnal proms cerddorol, le mae 'da ni côr unedig i gael o ddisgyblion pob ysgol gynradd sydd yn bwydo ni. Maen nhw'n canu caneuon fel allan o sioeau fel ni a Bennaeth a unrhyw ganeuon poblogaidd eraill trwy'r Gymraeg. Ac wrth gwrs, yr uchafbwynt o hyd yw cwrs Llangrannog, le maen nhw'n cael cyfle fel mae'r ysgolion cynradd i gyd yn cael cyfle, mae'r plant yn cael cyfle i ddod at ei gilydd yn Llangrannog i gwrdd gyda'n swyddogion ni o'r chweched a hefyd athrawon o'r ysgol. Ac felly mae'n raglen eitha cyfoethog, dwi'n credu, i drial paratoi y disgyblion ar gyfer y cam mawr yn ei bywyd nhw. Falle un o'r camau mwyaf y mywyd disgybl yw symud o'r ysgol gynradd i'r ysgol uwchradd o bosib. Dwi'n sôn yn fanna am y plant yn pontio ar y gwaith recriwtio enfawr sydd yn digwydd. Ond wrth gwrs, mae ymchwil yn dangos mae'r dylanwad mwyaf ar arferion ieithyddol plant ydy'r rhieni. Iona, faint o waith a pha mor allweddol ydy dylanwadu ar rieni mwyn cael agwedd gadarnhaol ac yn wir newid ambell i arfer iaith? Yn bendant. O'n i'n gwrando ar Heini Griffith ar y radio thysetha yn sôn am ran mudiad dyfodol yr iaith, oedd yn sôn pa mor bwysig, pa mor allweddol yw rhieni o safbwynt achub y Gymraeg neu o gynyddu'r niferoedd o disgyblion sydd yn mynd amdani. Achos mae'r disgyblion hynny sy'n siarad Cymraeg getre ddwywaith mwy tebygol o barhau i ddefnyddio'r Gymraeg, felly mae eisiau ni dynnu rhieni mewn ar bob lefel. O safbwynt ni fel tîm, i ni'n gwneud pethau fel, mae hwyr ddyfodiad yn dod, i ni'n tynnu rhieni mewn i weld y ganolfan ac i werthfawrogi beth mae'r plant wedi gwneud yn y ganolfan. O ran disgyblion eraill, wedyn ni wedi bod yn y gorffennol, a ni'n mynd i ddechrau eto tymor nesaf, cael gorsafoedd iaith, lle ni'n cael disgyblion o flynyddoedd 5 a 6 fewn i'r ganolfan i wneud gwaith ysgrifennu creadigol, lot o dasgau sy'n adeiladu at waith creadigol, a wedyn mae rhieni'n dod mewn i weld eu plant nhw, ac yn aml iawn, maen nhw'n synnu cystal i'w Cymraeg i plant nhw. Ni wedi gwneud pethau fel creu ffilmiau ar gyfer rhieni disgyblion sydd yn mynd i mewn i'r uwchradd, a mae rhieni falle'n poeni am addysg Gymraeg. Felly ni wedi creu ffilmiau yn y gorffennol hefyd sydd yn annog y plant mae i barhau yn y system Gymraeg, achos mae yna ysgolion yn Sir Caer lle mae'r dewis falle, fel bod nhw'n gwneud y dewis cywir. A fi'n cofio un rhiant oedd hi'n wirioneddol boeni am y ffaith bod y plentyn, achos o'n nhw'n Saesneg adre, yn mynd i barhau gyda'r addysg Gymraeg. Oedd yn iawn i'r cynradd, ond nhw ddim eisiau fe i barhau yn yr uwchradd. A fi'n cofio hi'n gweud, everybody tells me he's going to cope, but I don't want him to cope, I want him to fly. Ond beth oedd yn hyfryd, oedd y fam yn siarad, oedd y plentyn yn y chweched, a wedi gwneud popeth trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn werthfawrogol. Felly mae angen rhyw bethau fel ni, ond mi'n credu mae eisiau tynnu rhieni mewn heb os. A falle yn y cynradd, bod plant yn mynd adre rhyw bethau, ni wedi bod yn creu adnoddau o hwiangerddi, a mae yna rhyw QR cod ar yr hwiangerddi lle mae'r plentyn yn gweld perfformiad o'r hwiangerdd ac yn y blaen. A mae hwnna rhywbeth mae'r plentyn lle wneud adre dau riant, felly mae mor bwysig i dynnu rhieni mewn, mae nhw'n allweddol. Dwi'n ategu at beth wedodd Iona fyna, un o'r pethau ni'n trial wneud bob noswaith rhieni blwyddyn 6 yw pwysleisio wrth y rhieni, maen nhw'n gwneud y dewis i anfon i rhieni addysg Gymraeg. Ni'n chwarae'n ran ni cefnogi nhw a cefnogi'r disgyblion, ond mae dyletswydd gyda nhw hefyd i gefnogi datblygiad ieithyddol i plentyn. Os oes aelod o'r cartref yn siarad Cymraeg, mam neu dad, mae'n bwysig, a fi'n cytuno dy Iona, am sef wedodd hi am falle'r frwydr nesaf, sef troi'r Gymraeg yn iaith y cartref. Ni wedi bod pwysleisio'r iaith ysgol, iaith addysg, ni wedi bod pwysleisio iaith cymuned. Wel nawr falle, mae wir eisiau diogelu bod y rhieni yma sydd â mynediad i'r Gymraeg yn trosglwyddo'r Gymraeg mae wedi plant ac yn defnyddio ddi fel iaith y cartre. A pethau bach fel bod nhw'n annog i plant nhw i wrando ar ambell raglen Gymraeg. Os ydyn nhw'n gwylio gêm ryngwladol, bod nhw'n defnyddio S4C yn ytrach na BBX neu ITV. Bod nhw hefyd yn annog i plant i ddefnyddio'r Gymraeg gyda aelodau'r teulu sy'n siarad y Gymraeg. Mae'n ddigon rwydd i riant i anfon i blant i addysg Gymraeg, a maen nhw'n gwneud ni gyda'r rhesymau cywir, ond mae angen iddyn nhw hefyd, os di'r modd gyda nhw, i gefnogi a dangos diddordeb yn datblygiad ieithyddol i plant nhw'n ogystal.
beth am ardaloedd fwy naturiol Gymraeg yn draddodiadol, yr un da ni'n gydnabod fel y cadarn leoedd Gwynedd a Môn a rhanna hefyd o Ceredigion ac o Sir Caer hefyd ynde. Oes na angen mwy o waith gael ei wneud mwyn recriwtio disgyblion a rhieni sy'n medru, sy'n gallu siarad Cymraeg, sydd yn hollol rigil a bod yn onest, ond yn gyndyn o siarad Cymraeg, ac y rhieni yma sy'n gyndyn o siarad Cymraeg a gofagu i plant i fod yn ddwyieithog. Gwenan? Cytuno'n llwyr efo be oedd Iona a Gareth yn deud yn fanna, lle mae rhieni yn allweddol wrth dylanwadu ar ddefnydd iaith plant a sicrhau agwydda iach tuag at y Gymraeg. Fe sgynnon ni wahanol yng Ngwynedd a Môn, wrth gwrs, nad dewis addysg Gymraeg mae rhieni, ond maen nhw'n dewis yr ysgol sydd agosau iddyn nhw. Ac wrth gwrs, mae sawl un wrach sy'n symud i mewn i'r ardal nad ydyn nhw'n ymwybodol bod yr addysg trwy Gyfun y Gymraeg. Ond heb os ac yn y bai, mae cynnal y gweithgaredda, mae denu pobl i ryw ddigwyddiad sy'n cynnwys rhieni a ddysgu rhieni ac o'r drws i gynnal ddeol i gychwyn y sgwrs ar ddefnydd iaith a egluro pam bod ni'n gwneud hyn, pam bod y Gymraeg yn bwysig, pam bod dysgu y diwylliant am y hunaniaeth Gymraeg yr un mor bwysig. A dwi'n meddwl bod y deall y pam na wedyn, a bod y sgwrs yn aeddfed, achos mae yna sensitifrwydd ynghlwm â hyn i gyd. Ond os da ni'n deall y rheswm a pam, fel o'n i'n deud, mae'n haws wedyn i chwilio am ateb, achos does am ddim un ateb pendant. Mae gennych chi sawl ffactor sy'n effeithio ar ddefnydd iaith yn y cartra. A mae'n medru bod yn gymleth, a mae gofyn i ni fod yn dallt y darlun yn llawn. Pam? Chymod, wrach bod yna gartrefi lle mae un rhiant yn ddi-Gymraeg a'r partneriad yn teimlo wedyn yn anghyfforddus i bod nhw'n methu deall y sgyrsio rhwng y plentyn a rhiant Gymraeg iaith. Mi all diffyg hyder fod yn rhan o hyn. Mae yna feddylfryd wedyn yn glynu'n dyn bo'r Gymraeg yn iaith sy'n perthyn i fyd addysg yn unig. Mi'n siarad efo rhiant yn ddiweddar lle oedd yn egluro bod hi'n newyddus iawn i plentyn fod yn siarad Gymraeg, ond bod nhw wedi llithro i arferiad o siarad Saesneg oherwydd gwahanol ddylanwada ac yn y blaen. Ond mae'r gefnogaeth mae tynnu pobl i mewn i ddigwyddiadau, mae amlygu'r hunaniaeth, mae dod â'r rhieni mewn i gyflwyniadau taith yr iaith, fel bod i addysgu nhw o gefndir a hanes Cymru, yn mynd â ni gam yn agosach, dwi'n credu, at ennill i cefnogaeth. A dyna lle da ni eisiau anelu ato fo, ennill cefnogaeth yr rhieni a'i cynnwys nhw. Ia, mae hynny'n berffaith wir yn dydi, ac wrth gwrs mae o'n bwnc sensitif ac yn bendant mae rhywbeth fel, mae proffil yr iaith yn uchel ar hyn o bryd oherwydd rhywbeth annisgwyl fel llwyddiant tîm pêl-droed Cymru, a mae wastad yn haws gwerthu'r Gymraeg pan fo Cymru pêl-droed neu'r rygbi yn llwyddo yn dydi. Ond yr her ydi cynnal hyn ynde. Iona, faint o bwyslais ydych chi'n ei roi fel awdurdod addysg rwan ar hybu diwylliant Gymraeg a deall diwylliant Gymraeg a'r gwersi yma a'r y cyngor ar werth dwyieithrwydd ynghyd â dysgu'r iaith? Wel, enghraifft, mae hanes yn bwysig yn fi'n credu mae yna i ni wedi bod yn y cyfnod clo nath nifer ono ni baratoi adnoddau ar hanes Sir Caer. Mae hwnna'n holl bwysig, dwi'n meddwl bod y plant yn gwybod bod nhw'n perthyn, fel o ti'n sôn gynnau am y pêl-drod. Mae'r wal goch wedi ysbrydoli cymaint achos i ni'n rhan o rhywbeth llawer mwy yn dyfa, a mae eisiau'r plant yma i weld bod nhw'n rhan o rhywbeth llawer mwy hefyd. Ie, ni wedi bod yn paratoi adnoddau ar gyfer ein gwefan ni yn ymwneud â hanes y sir, diwydiannau, y chwedlau ac yn y blaen, bod y plant, falle bod nhw'n ail iaith, yn sylweddoli pwy i nhw. Mae hwnna'n holl bwysig. Ie, fel o'n i'n gweud, adnoddau am chwedlau, am hwia'n gerddi ac yn y blaen, mae hwnna'n bwysig hanes, yn dyfa. Mae'r sir yn anfon, hwnna ddim wedi bod yn gymaint yn rhan o beth i ni'n wneud, ond odi mae'n bendant, mae yna bamffledi mynd allan, mae yna ffilmiau mynd allan i annog hynny. O'r hyn, da ni'n ei glywed, un peth sy'n taro rhywun ydy yr amrywiaeth rhwng un awdurdod a'r llall. Mae pob un awdurdod ar draws Cymru yn wahanol ynde. Pa mor angenrheidiol ydy cael rhyw fath o
Cysondeb efo polisia a chysondeb hefo sut mae'r iaith yn cael ei datblygu yn gymdeithasol ar draws y gwahanol awdurdodau, ar draws y gefnogaeth mae gwahanol gonsortia yn ei roed. Ynta ydy cwricwlwm i Gymru rwan yn rhoi'r arweiniad ar hwb ar gic angen rheidiol, Gareth, i athrawon ac i ysgolion? Wel, o safbwynt falle cwricwlwm i Gymru, mae'n anodd ydyw oherwydd rhan anatod o athroniaeth cwricwlwm i Gymru yw bod pob ysgol yn datblygu i gweledigaeth ei hunan. Mae'r syniad yma bod gyda chi bod pob ysgol yn bod i gyflwyno rhyw gwricwlwm lleol sydd yn seiliedig. Falle i ni'n edrych ar y milltir sgwâr neu ar Abertawe, ac yna i ni'n symud o Abertawe i gyd-destun Cymru neu Sirol Cymru. Chi'n symud wedyn i Bryden, Ewrop a'r byd, a bod chi'n gweld eich milltir sgwâr chi yng nghyd-destun y jigsaw byd eang yma. Ond allwch chi ddim wneud na hefyd os nad yw'r adnoddau allan yna. A fi'n gwybod oedd nifer o bobl yn siarad ar y newyddion wrthos hyn falle am y ffaith falle bod diffyg adnoddau hanesyddol yna i athrawon droi atyn nhw trwy gyfrwng y Gymraeg. Fi'n gwybod bod Iona yn Sir Gyfyrddin, maen nhw'n gwneud gwaith gwych yn gwerthu hanes Sir Gyfyrddin ac yn darparu adnoddau, ond mae'n dibynnu wedyn ni pa mor bwysig yw hynny, odyw e'n flaenoriaeth i'ch sir chi, a falle mewn siroedd mwy Saesnigedd, le fel ni'n dweud, falle fel Abertawe, ydyw e'n gymaint o hynny o flaenoriaeth i ddarparu deunyddiau trwy gyfrwng y Gymraeg. Bydd e'n cefnogi cwricwlwm i Gymru a hanes yn gwyddonwyr neu datblygiadau gwyddonol yn yr ardal, y defnydd o celfyddydau menegiannol, y defnydd o gerddoriaeth, cyfansoddwyr enwog yn ardal Abertawe. Os nad ych chi'n mynd i gael yr adnoddau yn cyrraedd neu ac yn cyrraedd ni nawr, wrth bod ni'n cynllunio, yn sydyn mae'n mynd i fod yn sefyllfa anoddach a mae mwy o bwysau mynd ar athrawon mewn rhai ardaloedd i gynhyrchu'r deunyddiau eu hunain. Un o'r pethau chi moyn osgoi hefyd yw bod y deunyddiau mae'n cyrraedd pan mae'r i hwyr. Yna'r broblem yn aml iawn addysg Gymraeg yw mae'r deunyddiau Cymraeg yn cyrraedd chi ryw 2-3 blynedd wedi'r deunyddiau Saesneg. Felly fi yn credu bod raglen i gael, neu bod rhyw fath o strwythur i gael i dynnu consortias at ei gilydd, a bod arian yn cael ei fuddsoddi mewn datblygu adnoddau ac yn y blaen. Un peth fi'n twmlo yn wir, o'ch chi'n sôn am y wal goch gynne fe a'r dylanwad mae y cwpan y byd wedi cael, a'r dylanwad mae rhywun fel Gareth wedi cael yn hyrwyddo Cymru. Fi wir yn credu bod angen yn naill neu'r llywodraeth neu'n cymunedau lleol ni i fuddsoddi arian yn fuddsoddi yn clybiau rygbi, pêl-drod, pêl-rwyd lleol ni i gymrygeiddio nhw, oherwydd mae'n amlwg mae gyda nhw ddylanwad enfawr ar garfannau o'n plant ni. A fi yn credu, mae dy fi mab yn unan i gael sydd yn chwarae rygbi, a iawn, os nad yw'r hyfforddwyr da chi sy'n gallu siarad Cymraeg, fi'n derbyn hynny yn iawn. Ond weithiau, mae'r plant i gyd yn mynd i ysgol Gymraeg leol, mae hyfforddwyr yn medru siarad Cymraeg, pam yn y byd nad ydyn ni'n annog y clybiau yna i fuddsoddi, dim i gymrygeiddio, ond i gynnal y sesiynau yma tu allan i'r ysgol yn y Gymraeg. A falle pe bydde arian neu abwyd ariannol yn cael ei roi i'r clybiau yma i helpu nhw i ddatblygu y defnydd o'r Gymraeg yn eu clybiau, fi'n siŵr gelef effaith enfawr yn cefnogi'r Gymraeg yn cymunedau ni falle. Mae sawl pwynt yn codi yn fanna. Dwch ni'n mynd ar ôl y cymunedau mewn gwirionedd ynde. Achos da ni'n mynd i'r cam arall rwan, da'n deunydd cymdeithasol disgyblion o'r Gymraeg tu allan i'r dosbarth, ond hefyd y deunydd o'r Gymraeg yn y gymdeithas ei hun. Faint mwy ddylian i fod yn gweithio, neu pa mor bwysig ydy gweithio hefo rhanddeiliaid fel mentrau iaith, enghraifft, ar urdd i ddechrau, lle? Gwenan? Bwysig iawn, achos yr un nod da ni'n rannu mewn gwirionedd, sef, da ni gyd yn anelu at sicrhau bod profiadau plant a pobl ifanc yng Nghymru'r Gymraeg yn mynd i fod yn rhai positif. Sgil hynny, wrth gwrs, y gobaith ydy bod ni'n enyn agweddau iach tuag at y Gymraeg. Da ni'n amcanu at agor cyfleoedd i plant i ddefnyddio'u Gymraeg a chael profiadau hwyliog. Wrth gadw hynny mewn cof,
Mae'r ogwydd, dwi'n meddwl, o gyd-gynllunio a chyd-ddeall a chyd-weithio efo'n partneriad, efo'r urdd, efo'r mentor iaith, yn allweddol iawn iawn. Achos mae angen i ni gysylltu'r iaith sy'n rhan o'r dosbarth i'r iaith sy'n allan. Ac mae'n bwysig i bobl eraill gyfleu'r negeseuon yna. Pobl ar wahân i athrawon, ar wahân i staff. Yna un athrawes o'n i'n siarad efo un ddiweddar mewn ysgol drefol yn sôn am lwyddiant cydweithio efo swyddog o'r urdd. A lle oedd y swyddog yma'n ifanc yn dod i mewn i'r ysgol yn wythnosol i roi hyfforddiant arweinyddion chwarae'r plant hŷn. A'r plant hynny'n ei tro wedyn yn rhoi arweiniad gweithgaredda chwarae'r plant iau. Ond un o'r cynhwysion allweddol ar gyfer y llwyddiant yma oedd bod y plant yn gallu uniaethu efo'r swyddog ifanc oedd yn ymweld pob wythnos. Oedden nhw'n agosach o ran oed, o ran diddordeba, o ran yr hyn oedden nhw'n wisgo, ac oedd yna gysuon oedd yn cael ei rhannu gan bobl yn perthyn i fyd tu hwnt i fyd addysg. Mae hwnna'n bwysig iawn iawn iawn, yn y gysuon pwysig iawn iawn iawn. A mi oedd y plant yn cydiad, oedd o'n wrth i bodd bod y swyddog ma'n dod i mewn, wrth i bodd efo hwyl oedden nhw'n gael yn cwmni'r swyddog ac yn y blaen lly. Ac oedd o'n rhyw chwaw i'r iach nad athro neu staff neu aelod o yr ysgol yna oedd yn trosglwyddo y negeseuon. Dwi'n meddwl bod yr cyd-dealltwriaeth, y cydweithio a'r bartneriaeth efo'r urdd a'r mentor iaith yn allweddol. Dwi'n cofio'r enghraifft weithio efo un ysgol mewn ardal reit di-Gymraeg, a'r ysgol yn gwneud hynny fedra nhw i hybu'r Gymraeg a'r disgyblion yn rhugl. Ond dyma cadeirydd y llywodraethwr yn dweud, wel, wrth chi heb, medde fo. Heb iddyn nhw fedru gofyn i ddreifar y bus am docyn yn Gymraeg ynde. A mi nath yr ysgol yna fynd ati wedyn i arwyddo prosiecta i drio cael busnesau lleol hefyd yn dysgu amball i frawddeg yn y Gymraeg fel bod sy'n iaith y gymuned hefyd. Dim drwyddi draw, ond bod yna o leia ymwybyddiaeth yn y gymuned, a fel mae Gareth yn dweud, y clwb rygbi, y clwb pêl-droed, beth bynnag maen nhw'n ei ddefnyddio'n gymdeithasol. Beth am bartneri hefyd ar draws ysgolion, fed ar ysgolion o fewn yr un sector rwan, weithio hefo'i gilydd weithio mwyn gweld bod Gymraeg yn wir tu allan i'r ysgol yma ynde. So hynny'n digwydd yn Sir Caer, Iona. Dwi'n siŵr bod ti allan i o'r ysgol, ond dwi'n gwybod am y sgil y siarter bod nifer o ysgolion cyfrwng Cymraeg wedi cynnal cwiz a gweithgaredda chwaraeon gyda'r ysgolion ail iaith sydd yn lleol iddyn nhw. Mae hwnna'n hyfryd. O'n i ddim yn siŵr sut bydde fe'n gweithio. O'n i'n meddwl falle bydde fe'n gallu bod yn lletwyth achos bod yn ieithyddol, ond o'n i'n gweithio'n hyfryd. Dwy ysgol yn agos iawn at ei gilydd. Oedd hwnna wedi gweithio'n hyfryd. A ni wedi gweld yn y ganolfan ni wedi cynnal cwpl o gyrsiau digidol. Un o'r tîm wedi bod allan yn yr ysgolion, grŵp o ysgolion, yn neud sesiynau bach digidol gyda'r disgyblion. Rhai o'r rheini wedyn yn dod i'r ganolfan, a nhw'n dod o natur i ysgolion, nhw'n hollol wahanol, falle bydde un ysgol tipyn mwy Cymreig na'r llall. A beth oedd yn braf, falle bydd mynd ar drywydd arall nawr, ond trwy waith digidol, oedd plant oedd falle'n dueddol i siarad Saesneg trwy'r amser yn y ganolfan, trwy ffaith bod nhw ar bwys plant bach oedd wedi dod ysgolion fwy Cymreig, yn cydweithio a nhw'n, oedd natur, oedd iaith yr holl awyrgylch yn Gymreig yn syth, a nhw'n gweud, beth nes ti fwynhau fwyaf, oedd yr iaith i gyd yn newid, so mae werth cymysgu, dwi'n meddwl, ysgolion. Dwi'n gwybod ydy hwnna'n digwydd tu fas i ysgolion, ond falle achos mae'r pethau fel rygbi'n wahanol nawr, yn dyn nhw, oedd ysgolion arfer cymysgu ar ôl ysgol, yn dyn nhw, mae'r gêm yn digwydd yn ystod y dydd nawr. Ac wrth gwrs mae adnodda digidol erbyn hyn yn rhoi rhwydd hint i ysgolion allu gwneud hynny'n dydy a paru ar draws Cymru. Gareth, fysa ti'n licio gweld ysgol Gyfun Gŵyr yn gyfeillio hefo ysgol ym Mhenllyn er enghraifft? Fydda o fydd? Ie, fi'n siŵr bydde fe. Bendant, ymarferoldeb y peth yw, fi'n gyda hyn a hyn oriau os ydych chi mewn diwrnod ysgol, hyn a hyn all ysgol wneud hefyd, fi'n credu. I ni yn chwaer ysgol ni Ysgol Brynrefail, i ni'n cael trwy'r menter iaith, ni wedi cael yr ysgolion dros ei gilydd i glywed bandiau ac yn y blaen, fi'n credu, oedd Gwynedd yn ddiweddar, bydd Gwynedd yn chwarae gwmpas ysgolion yng Nghymru, gath criw yn ysgol ni fyny i Brynrefail. Mae'n llwyddiannus yn ddios, mae Steddfod yr Urdd yn tynnu
Gŵyr ystlefera, Bryn Tawe at ei gilydd. Mae hynny'n, unwaith eto, mae'n ffordd o gael y disgyblion i gymysgu fod dan yr un to, gweld ei gilydd, clywed ei gilydd yn defnyddio'r Gymraeg, fi'n derbyn ar lwyfan, ond eto i gyd, mae'n cael effaith, fi'n credu bod yn cael effaith, bod y plant yn cael effaith ar ei gilydd. Ac bod ni'n trial annog yn bechgyn i a'n merched ni pan maen nhw'n cystadlu yn erbyn ysgolion i ddefnyddio'r Gymraeg ar y cae rygbi, mae'n gallu bod yn fantes, yn dactegol iddyn nhw. Ond fi'n dod nôl at y paith fi'n credu, hyn a hyn all addysg ac ysgolion wneud, mae rhaid i'n cymunedau, mae mudiadau fel yr Urdd, Menter Iaith, clybiau ieuenctid, aelwydydd lleol, capeli hefyd, maen nhw'n cynnig profiadau ychwanegol o ddiogelu bod y plant yn gweld bod y Gymraeg yn fyw yn y gymdeithas. Ond fi'n credu bod mwy allai gael ei wneud yn ddios yn cymunedau ni. Mae chydig bach o look yn dweud, mae bach o look ynglyn â tîm rygbi neu tîm pêl-drod. Yn cofio oedd y Gŵyr yn hyfforddi tîm pêl-drod am flynyddoedd maith, oedd y cyfan trwy gyfrwng y Gymraeg. Nath ei adael, fi'n credu bod Teigr o Teilo wedi mynd yn Llandeilo ffwtbol clwb yn go gloi. Ni'n dibynnu gormod yr unigolion, fi'n credu, a mae hwnna'n rhywbeth sydd eisiau ni sicrhau bod yna beth yn gadarn yn ei lle, dwi'n meddwl. Nid yw'n bod gyda chi o leia un mewn clwb rygbi, os oes cyllid ar gael, mae'r bobl mae'n rhoi amser yn wirfoddol i ymarfer gyda'r bechgyn, wel se rhyw fath o abwyd ariannol, falle bydde rhywun yn gweud, wel, ti'n siarad Saesneg, ond da fi i gefnogi bod rhywun Cymraeg o hyd gyda'r tîm, achos mwyafrif o'r bechgyn enwedig, a falle yn ardal fel Cwm Gwendraeth, mae'r bechgyn i gyd yn mynd i ysgol Gymraeg yn maes y Gwendraeth. Felly, bron y bod, beth dati yw bechgyn ysgol Gymraeg, yn chwarae rygbi yn lleol, ond eto i gyd mae'n drist ar y degau pan i chi'n gweld y bechgyn falle yn siarad Saesneg a'i gilydd, a chi'n meddwl, wel, un person dylanwadol sydd angen, a mae'r dylanwad yna mor gryf, mae dylanwad unigolyn yn gallu bod mor gryf ar blant. Mae yn ddigon i allu troi bechgyn a merched i ddefnyddio fwy o'r Gymraeg a gweld yn rhywbeth naturiol i wneud. Mae'r ffaith bod Aron Ramsey wedi dweud 1 neu 2 frawddeg yn Gymraeg yn gryfach na holl waith ysgol am 7 mlynedd yn gallu bod. Ben Davies a clywed rhywun fel Ben Davies yn siarad Cymraeg mor naturiol, cael ei ferniadu yn ddiweddar am ddefnyddio'r Gymraeg mewn cyfweliad. Wel, dyle hwnna danio brwdfrydedd rhai o'n bechgyn a'n merched ni mewn ysgolion Cymraeg fi'n credu, i sylweddoli, wel mae hawl da fe ddefnyddio iaith yn oes e. Byddech chi ddim yn berniadu rhywun o Ffrainc am ddefnyddio Ffrangeg mewn cyfweliad, pe bydde rhywun yn gofyn cwestiwn iddyn nhw'n Ffrangeg. A Cymru ni nawr, dim Wales yn dyfa, felly bod hwnna'n wych o beth. Pethau bach, ond pethau mawr fyd. O'na straeon ystalwm yn doedd pam oedd partneriaeth Gareth Edwards a Barry John cyn gryfad, bod nhw'n mynd i cyfathrebu yn y Gymraeg, a nad oedd y gwrthwynebwyr ddim yn ei deall nhw'n de. Wrth gwrs, yng nghyd-destun y Siarter Iaith, mae yna bobl bwysig iawn, sef y criw Cymraeg, aelodau o'r cyngor ysgol, sydd yn arwain gweithgareddau. Pa mor bwysig ydy hyn, Gwenan? Wel, mae'r elfen o berchnogi'r Gymraeg yn elfen bwysig iawn o'r gwaith. Hynny heb os. Bod ni roi lle amlwg a pharch i lais y plentyn, bod y plant a phobl ifanc yma yn cymryd rhan amlwg wrth gynllunio gweithgareddau. Mae'n i perchnogaeth nhw a'i syniadau nhw sy'n cael ei rhannu ar sut i wella sefyllfa. Mae gennym ni enghreifftiau llwyddiannus iawn yn ddiweddar o fforwmau iaith cynradd uwchradd wedi'i sefydlu ar draws siroddol Ynys Môn. A mae y gwaith yma'n hynod o bwysig achos mae plant hŷn wrth gwrs yn dylanwadu ar ddefnydd iaith plant iau. Wrth iddyn nhw weithredu mewn dalgylch, mae gen nhw un abwyd wrach i weithio yna fo, mae plant cybi ar hyn o bryd er enghraifft yn brysur iawn yn paratoi ar gyfer y pared. A mae llais y plentyn yn ganolog yn y syniadau sy'n cael ei rhannu yn y gweithgareddau maen nhw ar fin cynnal y fanno lly. Syniad arall oedd gen nhw bod yn cydweithio fel oeddech chdi'n sôn yn gynharach rian efo'r siopa ac i'r busnesau a yr plant wedyn yn dwy'n dylanwad ar berchnogion siop i ddefnyddio'r Gymraeg, i gychwyn sgwrs yn y Gymraeg ac yn y blaen lly. Ond mae'r elfen o berchnogaeth yn mynd yn ôl at hynny yn elfen bwysig iawn. A be mae'r Covid wedi wneud, mae yna sawl ochr i'r geiniog y fama lly, ond mae'r arferiad o gynnal cyfarfodydd rhithiol
yn norm erbyn hyn. A mae o'n haws dod â pobl at ei gilydd. Felly, os oes glwstwr o 8 ysgol cynradd ac 1 ysgol uwchradd, lle mae rhoi amser o hanner awr wedyn heibio i gynnal y cyfarfod rhithiol ac i sefydlu fforwm iaith yn rhywbeth ydym ni'n symud ymlaen efo fo lly. Ond, ia, y berchnogaeth yn sicr yn allweddol yn hyn i gyd. Yndi, yn bendant y mae, os yw'r syniad yn dod gen y plant, mae o'n mynd i fod yn llawer iawn mwy effeithiol. Mi o'n i'n mynd i drafod pa mor anodd ydi cynllunio gweithgaredda ar gyfer disgyblion hŷn yr ysgol uwchradd rwan. Hynny ydi disgyblion blwyddyn 10, 11 ac ar ôl hynny. Dwi'n meddwl eich fod yr ateb wedi dod cyn Gwenan yn fanna. Yr arwain sydd rhaid iddyn nhw i wneud, rhoi'r berchnogaeth, rhoi'r cyfrifoldeb ar eu sgwyddan nhw i arwain disgyblion ac ysgolion iau, a mae yna bethau cadarnhaol iawn yn digwydd yn ysgolion uwchradd ni, fel y clywon ni yn y clip nesaf yma. Fy enw i ydi Jack Booth. A fy enw i ydi Millie Williams. Enw fi ydi Lewis Evans. Ac enw fi ydi Llŷr Jones. Rydyn ni yma heddiw i drafod Eisteddfod Ysgol Brynrefail. So, Eisteddfod Ysgol Brynrefail, mae fatha Eisteddfod Cymdeithasol yr Iaith, ond o fewn yr ysgol, mae'n cystadleuaeth rhwng y tai gwahanol yn yr ysgol. So, y peth gyntaf sy'n digwydd ydy cyfarfod tai i penderfynu pwy fydd y capteiniaid, yr is-capteiniaid a'r ysgrifenyddion. Ar ôl cael gwybod pa tai ydych chi ac ar ôl ethol, da ni'n ethol capteiniad drwy plant yn codi llaw i fyny am pwy maen nhw eisiau i fod yn gapten. Dros cyfnod o 3 wsos wedyn, da ni'n cael cyfnod o ymarferion. Ar wsos Eisteddfod, mae pawb yn torri fyny mewn i 4 tŷ, felly elidir, eilian, eryri a gwyrfau, ac mae pob disgybl efo tŷ, ac mae'r gwahanol tai yn cael ystafelloedd gwahanol mwyn ymarfer ar liw tŷ hunan efo'r chweched yn gyfrifol amdano plant. Da ni hefyd, cyn yr wsos o'r chwechad yn cynnal ymarferion, mae'r ysgol neu'r athrawon yn cynnal rhagbrofion sydd yn rhoi'r cyfle i bob plentyn yn yr ysgol gymryd rhan mewn cystadlaethau lleisiol a offerynnol. A wedyn fydd y 3 buddigol neu weithiau 4, a fydden nhw wedyn yn mynd ymlaen i gystadlu ar y llwyfan. Ond o ran yr cystadleuaeth mewn grŵp, sef y côr, dwi'n siarad disgo, can ysgafn, a felly does na un o heina yn digwydd tan y diwrnod ei hun. Wel, ath Millie sôn chydig yma amdan dawnsio disgo a can ysgafn. So, da ni'n gwybod y cystadlaethau traddodiadol ar gyfer yr Eisteddfod, ond hefyd da ni adio pethau mwy modern fatha dawnsio disgo, sydd ddim fel arfer oedd yn arfer digwydd, ond mae bob tŷ yn gorfod cynllunio dawns i cerddoriaeth, a hefyd y can ysgafn, lle mae'n rhaid defnyddio'r sain ar gyfer can pop er enghraifft, a wedyn mae o lawr i'r 6 dosbarth, wedyn ysgrifennu lyrics newydd ar gyfer y can yna, a wedyn perfformio hynna ar y llwyfan. Mae'n bwysig dweud bod y lyrics yna'n cael ei sgwennu yn y Gymraeg hefyd, felly mae o'n gyfle hollol newydd i plant cael dysgu mewn ffordd gwahanol yn y Gymraeg, felly. Ar ôl i'r Eisteddfod gael ei gynnal yn ystod dydd yn ystod o'r ysgol, mae cyfle i disgyblion a i mam a tata i ddod yn ôl i'r ysgol yn nos i weld seremoni'r cadeirio sy'n rhan bwysig o diwylliant yn yr ysgol. Mae'r seremoni'r cadeirio efo'r mwy o ddisgyblion yn cymryd rhan sydd yn rhywbeth unigryw i'r ysgol yma, felly mae'n beth ofnadwy o bositif ac yn setio modelau rôl i ddisgyblion llai i'r ysgol. Dwi'n meddwl fod o'n hynod o bwysig o ran diwylliant Ysgol Brynrefail bod yr Eisteddfod yn cael ei gynnal bob blwyddyn. Mae o hefyd yn gyfle i ddisgyblion o gefndiroedd di Gymraeg cael cyfle i fwynhau diwylliant Cymraeg a gweld bod o'n bosib mwynhau eu hunain drwy'r gyfrwng Gymraeg. Dwi'n meddwl bod o'n ofnadwy o bwysig i hybu y Gymraeg o fewn cartrefi di Gymraeg hefyd, gan fod o'n sgil sydd ddim yn cael ei ddatblygu mor aml ag mewn cartrefoedd Cymraeg. A dwi hefyd yn teimlo bod wedi bod yn
ofnadwy o dda i rei Cymraeg adra hefyd i gael gwybod mwy amdan cerddoriaeth Cymraeg, ella sy'n nhw'n farwar yn gwrando arno fo. Ac mae Cymru Cymraeg naturiol yn gallu mwynhau pethau yn y Gymraeg ac ella fysa hyn ddim yn digwydd fel arall. Un peth dwi'n meddwl sy'n ofnadwy o pwysig sôn amdan ydy'r ffaith y chweched sy'n neud bron bob dim ar gyfer y Steddfod ysgol. Y chweched sy'n gorfod arwain ymarferion, y chweched sy'n cyflwyno'r cystadlaethau ar diwrnod fatha ar y llwyfan. Sy'n hefyd yn dod â disgyblion y chweched yn agosach, fatha rhwng 6-1 a 6-2, maen nhw'n cychwyn siarad lot mwy. A y iaith mae pob yn dewis siarad ydy'r iaith Cymraeg, oherwydd hynna ydy'r iaith mae pob yn siarad yn yr ysgol. Os ydych chi'n cyfarfod rhywun o'r tro gyntaf, da ni'n cyflwyno hynna yn Cymraeg. Ond hefyd mae hyn yn digwydd ar gyfer y disgyblion iau yn yr ysgol. Mai Llanrug ydy'r pentra fwyaf Cymraeg yng Nghymru ar hyn o bryd yn ôl y cyfrifiad. Dwi dal yn meddwl fod o'n hynod o bwysig bod ni yn cynnal y Steddfod oherwydd dylsio ni ddim cyfyd o'n ganiataol bod yr iaith Gymraeg a faint o gry ydi o yn yr ardal yma mynd i barhau. Felly dwi'n meddwl bod dros 80% ohono ni yn barod yn y pentra yma yn siarad Cymraeg ac yn cyfarthrebu drwy'r Gymraeg, mae dal yn bwysig i hybu fo hefyd. A dwi'n meddwl bod hyn angen parhau yn yr ysgol drwy dim ond cynnal ei Steddfod o felly, bod syniadau'r disgyblion yn cael i lleisio hefyd yn y ffordd da ni ar hyn o bryd. Da ni wedi dechrau cymryd rhan mewn fforwm iaith a mae yna ddisgybl o bob dosbarth yn aelod. So, un peth athyn ni wneud yn diweddar oedd cynnal gig band fflydlu, oherwydd mae'r un o'r athrawon yn yr ysgol yn aelod o'r band. Ond dim ond hynna, athyn ni gael cwpl o bandiau eraill bach, oherwydd mae yna criw o'r ysgol o disgyblion sy'n darno band o'r enw Machlyd, dda nhw gael perfformio, a hefyd band arall Saronon Strings. A, wel, hyd yn oed oherwydd mond disgyblion yr ysgol oedd wedi cael gwybod amdan hyn. Ddaru 150 o blant troi fyny ar gyfer y sioe, ac oedd pob di mwynhau. Ond y peth gorau amdan hyn oedd blwyddyn 12 oedd di trefnu y gig cyfa. Wel, pobl ifanc yn gweithio yn galad yn ein hysgolion ni, ac hefyd wrth gwrs mae athrawon yn gweithio yn hynod galad ac yn ddiwyd dros ben ar draws Cymru yn hyrwyddo'r defnydd o'r Gymraeg yn gymdeithasol, o fewn y gwersi, tu allan i'r gwersi ac yn wir o fewn y gymuned hefyd. A nifer fawr o athrawon yn gweld y swydd yn alwedigaeth yn hytrach na rhywbeth sy'n mynd i dalu'r morgais o fynd i fewn o 9 tan 9:03 neu 9 tan 5 neu beth bynnag, ac yn barod i fynd y filltir ychwanegol honno. Wel, pa anogaeth neu pa neges o anogaeth fyddech chi'ch trin i roi i athrawon ifanc Cymru i'w cynnal nhw rwan yn y gwaith hanfodol creiddiol yna o gynnal yr iaith ac o ddatblygu'r iaith fel yn bod ni'n cyrraedd 1 miliwn. Gwenan? Cenedl heb iaith yn gyfystyr â chenedl heb galon. Mae o'n hollol allweddol. Gynnoch chi athrawon y dyfodol, mae'r baton i danio'r awydd. A mae o'n mor bwysig i danio'r awydd yna ac i ysgogi plant i ymfalchuon yn iaith, yn diwylliant, yn hunaniaeth di. Dim ond neges ymol, ewch amdani. Y neges ydyn ni'n rhoi i unrhyw athro ifanc yw ar gychwyn i gyrfa yw pa mor hanfodol yw i annog. Annog y disgyblion i ddefnyddio'r Gymraeg, peidio ildio yn hynny o beth, annog disgyblion i ymgymryd a unrhyw brofiadau sydd yn dod iddyn nhw trwy gyfrwng Gymraeg, boed nhw'n brofiadau academaidd, yn brofiadau allgyrsiol. Yr eiliad i chi'n ildio, yr eiliad fyddwn ni fel athrawon yn peidio ac annog, yna ni wedi colli'r frwydr. Hyd yn oed os fydd disgybl byddwch chi'n siarad yn Gymraeg yn nhw, a byddwn nhw'n troi ro'n ateb chi'n Saesneg, beth sydd yn bwysig yw, mae'n amlwg os nhw'n ateb chi'n Saesneg, maen nhw wedi deall y Gymraeg a maen nhw wedi deall y cwestiwn i chi wedi gofyn iddyn nhw. Mae'n rhaid bod rhywbeth positif yn hynny o beth dyn ni'n dweud. Bydwch byth ildio, mae'r Gymraeg gyda ni, mae'n ddyletswydd arno ni. Nid cosbi yw'r ateb, ond annog. Iona? Wy'n teimlo bod angen
i chi fyw eich Cymreicdod, bachu ar bob cyfle, bod yn ymwybodol o ddigwyddiadau Cymraeg sydd yn yr ardal, cyhoeddiadau, llyfrau, cerddoriaeth, rhaglenni teledu, fel bod popeth yn ail natur i chi, fel bod yn gynhenid i chi, bod y Gymraeg yn hollol naturiol ac yn angenrheidiol. Mae'r plant wedyn yn mynd i ddeall hynny, a chi'n mynd i drosglwyddo hynna'n well. Dyw plant ddim yn, os ych chi'n twyllo, os ych chi'n taw gwers yw'r Gymraeg, mae'r plant yn mynd i weld rhwyddo chi. Dwi'n meddwl, byw eich Cymreicdod sy'n ni'n gweud. Byw yn Cymreicdod, annog, mynd amdani, cenedl heb iaith, cenedl heb galon. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri, i Gwenan, Gareth a Iona. Mae yna sawl sgwarnog sydd cael ei codi yma heddiw, na dydyn ni ddim wedi cael yr amser i'w dilyn nhw yn llwyr, ond illa daw hynny mewn trafodaeth arall hefyd. Ond wrth gwrs, mae'n amlwg yn y tri ohonoch chi, mae'r ifanc sydd yn bwysig, a bod dyfodol yr iaith yn nwylo yn athrawon ifanc ni, ac yn nwylo hefyd yn pobl ifanc ni, yn babis ni, yn plant bach ni, yn plant hyn ni, yn ysgolion ni, ac i'r ysgol dreiddio i fewn i'r gymdeithas. Fel hyn mae Eirig Salisbury yn ei rhoi ti mewn cerdd o'r enw Tair Dihareb. Y tric i'r heniaeth bob tro yw cael ifanc i'w lyfio. Wel, chi'ch tri, rydw i wedi lyfio gael bod yn rhan o'r sgwrs yma hefo chi am Gymraeg Cymdeithasol heddiw yma. Diolch yn fawr iawn ac amdani. Diolch i chi am wrando ar bodlediad o'r gyfres am Filiwn. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Gallwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Filiwn. Mae yna groeso i chi adael adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu ein podlediad bach ni gyda'r byd. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y nawdd. Y pod a'n holl gyfranwyr i gyd am wneud y podlediad yma yn bosib. Os ydych chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.